Hamren Civil Hospital asai hemalong Dr. Bang Trok ke duki Hamren arada phan birta ke melo. Hamphang klembang Mahendra Rongpi arong chiboy tangdo. Langlok so ahavar arat ke nonpu anta digital copy ahormulo ni chini dundela. Lini plengdet apita langke pondet lodep rong harpi aphan longlena. Kardom pini prime time aberta ke thanabang nilisami marvelous rong harpi non arjuik tha berta angton pe. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren arat aphan panongsi okpran ke lang kerai komji aphan Hamren Civil Hospital along bangtrok doctor nangketoy. Ajir dingklui pen rat kaning ri ase angtong Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tumalong kilia jok non Hamren Civil Hospital mate HCH asa hemlong se kilanga doctor bangtrok aphai thekponlong. MBBS Doctor Superintendent in Charge Dr. Clemente Ron, Dr. Altaf Hussain, Dr. Bikram Singh Killing Lapen, Medical Officer Ayurvedic, Dr. Tarun Chandra Deka Lapen, National Health Mission Penangketoy MBBS, Dr. Satish Hanse, Lapen Dr. Hirabjoti Talukdaratum, Hamren along Kiduajok, Hidung Akirap, Hawar Arat Longponlo. Laanang pong pusita me rat pen lam thekilong atengki labang so Hamren Civil Hospital arona teng pen pulote ke choklim kalilang puta chirok tok arada tumpen chithan rinti Pinpur me Hamren Civil Hospital pulote ladak specialist a doctor jisme child specialist pediatric gynecologist dentist orthopedic surgery specialist eye specialist doctor lahai dovek nangji lahai a doctor ka vedada jok Hamren subdivisional hospital along kedam komri asonsi theklong Ajahak kedure dat aradatum se chelang dam pusutame kilang thekhe ki un e lapen ahorojom kadure ajok Hamren pen dipu civil hospital Nagaon Guwahati Shillong lapen te bokhet hojai along hai hui se chelang dam nanglo Karbi Anglong Autonomous Council kachari chelar tanglo Digital India man tanglo bonta nilip constituency arlo borjan along rike kachelar lapen digital borjan ta thekdunlong bangbilang Nilip MAC constituency ke parlo borjan wo phongrong pi arong along job card asai ke claim ki oi bangso atowar asai ke claim pon asai ki oi akile kilit pega jok chojor cholang pen chenglok kiso ki un e ka chelang dam ji aphan aki sung chitong nang si hadak arar tum kaningri bangso asai ke pa oi tet ki ladak Nilip arlo ki do rong asar rubasar sorkari rong asar pen chenglok hamphang asong aphan lang plot si ke claim pusi student and youth council SYC Nilip Constituency Committee ahin pen kiklem atumaphan arbok pon bukajan pen anantirang Karbi Anglong live Kironi along Autonomous State Demand Committee amai kachetong donjipu akemang pon Mohendro rongpi gari kevek bomahut men aning keso kilong logajok arong chiboy joilo Karlitang sarthe rongpi lapen Karlitang kache bepi asopo Karlitang Mohendra rongpi arong jirikendeng rongpi arong arta plikebra trok si anbaksi dojilang bonta men aning keso itpenajok chomreng me chomrong soan sangte choen dam tanglo kalang rongpi asang ho alangli rong chiboy etlo alangli arni ki ong apor penta keso warok putakali pada bapor amethanga motor pen jirikendeng pen kironian ASDC asong amai kapadujialong kidun bomahut towar ebeng anke aning keso tan piga jok Alto sitame kapang plong chapik pusi charche malong pen ke thekdunlong atum than aning keso kilit pega jok kironi bora doctor pharmacist along se chelanglo pusi romesha pen than puwoi phit sita Karlitang Mohendra rongpi bora doctor along se chelang det aphi aning keso memeda jok kironi model hospital along an auto rickshaw pen palilo bonta alang li ache the avelo pusi doctor timung pen pangdak ponlo Karlitang rongpia sangho kerengtik apor ke chengsi ASDC asong along si chirabdun lo lapen kilik chepate dunlang bonta remdet lapen si malomso BJP asong along ta chirabdun lang bonta MAC ticket cholong dun de dera jok kilik esek rina terang pia phansi rabdun lo puthot ASDC along chidam tusi do bom ahutsi amek chilo News Text Report, Karbi Anglong Live, Hamren.
India angkang pialong parivartan digital India nang mandet apita langlok so apir theara da tumke digital kopilo akke air mat akke loglo non pu anta chini tundelang Korkanthi constituency kaparlo langlok so hawaralong non barla apar jo padap arve ki jangpen towar ketam kisung dokmoka hithi kulat an kebang jiaphan towar akele kahinuk pegajok along gari motor kachingthang BJP a sarkar kipu parivartan puke langlok so aradatum kopi koson lune theglong lilang Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Tim Karbi Anglong abitung langlok so ahawar wangpen radaphan kiduk kisungpen kapajokpon kinangsot Athei labang so atawar hello langlok so arat achithe pule pudet tahenone so that boy that aphisitame labang so atawar hello kidam kewang I hithi borwa chojor cholang charlio so maratum maphan kidam kewang bonta akele towar kahinu kilit pegajok penang ansung nanglo lasi langlok so aradaphan mathaponra prabjin pen CEM EM MAC atung labang so atawar saikideng siragji aphan rat pen tuning report News Text Report Karbi Anglong Live Hamren Dolamara Police Station angkang arlo ke damtang jakhong ni phai troxier ni kangsam diflu alang royalong langke theke pondet lo debrong pharpi aphan kiri nini plengdet aphita longpon pelang Ronghanga rong amekar sing ronghanga chor lo debrong pharpi aphan langke pondet aphi rongarat lapen State Disaster Response Force SDRF atum chelang pet pen pini nini plengdet aphita longpon pelang Bangso jok adonara batum ciru charnap mekri meglang pesi arni thonlo. Towe jopangtang arni ke jang pigapot langber an pondet tahai pusi chethan renti. Bangso alang ke ponlong long aputhak jesemet diphu aroyalong dolong kavedet ajoksi lapuson akisung ke phunang lo. Athema bangso aroyalong barla pora hutke langke the phere meme. Lasike bangji ahut lapuson ke phujok floji aphan. Karbi Anglong Autonomous Council pen radaphan mathasi dolong kasemar pon kinangsot. Kali pulote nonchot kali kebang jilang arnita lapusana kisung phobom jilang pusi rat pen ningje pon lam ninjela siap alom sopor lam ninje ji la puhelo dak dolomora mala siarlo militu mophan akisung kidu chinita hailo sarkar so non dobom BJP sarkar phan chuding rilo athema militu mophan immediately non mak dak ni hangghadalo stone Kisong tansot ke nili tum rada tum ke hidup kisung kini ne athema rada tum phan nili tum phan bikek kelang rek nang jila hello ni tum phan dolong nama immediately nang pinang po athema atumi laden pinia porta me non puas tame labang sodi flu lang roi lo munit ar pum gititan penajok nan puta kelong le dola maposi chuning rilo so kara tum hastami labang so immediately non manili tum phan dolomara malasi mate saburang kitu dadora diklu so aha wara munira temphan hidup isung sarkar penang lang running din so pusi non mat militum rar hoipe sami chini ripolo athema CMEM pisani MPML isani immediately madam so militum phan dolo dikhegli hidup isung rar temphan nagilan di pasi chini gilo ni tuma thang nata na pinang ni sitani ni temphan non mat dolong naten non mat la malasi saburang tiarong adolong ni hang hadalong adolong nan mani di tumai ni dedi sedang so adolong na di fansi kansir sa phan sini di pon News Text Report Karbi Anglong Live Hamren Kidobo machiklo jakhong ni phai creator cap arni pen pangcheng ponsi inkoira pho arni an Assam Legislative Assembly along monsoon budget session ing niponpo laso chiklo ni phai creator cap arni pen inkoira pho arni an Kapedo ponji Assam Legislative Assembly along monsoon budget session upon Arni Pangdak Pontanglo. Kedamtang Lok Sabha kilik asai padod pondet aphi Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Kave Akisung Klang Roklo. Chief Minister Sarbananda Sonowal ke Japon parivartan mate BJP asarkar ningkan ke thom kachari ponangbong bang ke thom Deputy Speaker aphai ke Klang pon. Abarim Deputy Speaker mate Karimganj pen ke haidon abangphu Kripanath Malla ke damtang Lok Sabha kilik along haidon si MP a hoy Delhi an paledun Lapu Deputy Speaker ang hoy aphan kang thaidang angbong non jakhong chiklo ni phai koira thomar ni amasi kilik padupon phitpo Pini prime time aberta bangke lapon sikang ton iglo dumi thakme kardom